What's up ka Blade Blade? Ito na, ang maglalaban. Si Green Leopard, saka si Gold Phoenix. Hindi! Gold leopard! Phoenix ka sa si Leopard. Ano na? Gusto ko nga nito. Race to ano to? Race to 7. 1, 2, 3. Wait lang. Go! 1, 2, 3, go! Shoot! Uy! Green! Leopard! Go attack! Bug! Uy! Yung duga mo naman, huwag ka na kaya sumali. Walang ganong class. Huwag mo na yan isali ang kanin. Go! Green Phoenix! Go attack! Okay. Score natin 1-0. Isa pa. Green Leopard! Prrrr. Wait lang. Isa pa. Ulit. 1-0 na. 1, 2, 3, ano, Elias? Game 2. Game. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Go shoot! Shoot! Green Phoenix! Tapusin mo natin dyan! Talo si Lucas. Score natin 2-0. Hello guys! Game na. 3, 3, 2, 2, 1. Go! Shoot! Green Phoenix attack! Tapusin mo na agad dyan! Green Phoenix! Double iron slash! 3, 0. Game. This is game 4. Makakaabol pa ba si Lucas? 3-0 na ang laban. O, kayang tambakan ni Ponce. Game. Kasado nyo na yan. Kasahin mo na yan, boy. Kasahin mo na rin yan, boy. Inaasasan pa. 3, 2, 1. Go! Shoot! Gi, Cash, kaya pa yan, habol. Gusto mo na! Uy! Talo ka agad, boy! Green Leopard! Tapusin mo na agad! 4-0. Cash, tatlo na lang. Mananalo na si Ponce. Ano masasabi mo? Ano patayo mo? Ano masasabi mo? Ang napakahina niya. Ibigay mo na yung napakahina mo, boy. 0 nga eh. Game. Saan ko lang to? This is game 5 na laban nila, boy. Kasaan ko muna to? Kakasayin mo na yan. Laban na. Game na, game 5 no. Game na. 3, 2, 1, go! Shoot! Lapag, gas. Talo. 6, 5, 0. Game na. Kasi siya. 0 pa lang siya ako. 5 na. Game 6 na. Magandang nakawan to. Nagpakasaka. 3, 2, 1, go! Shoot! Bili! Bilis! Ay, nako! Hina mo naman. Tapusin mo na nga yan. Green Leopard! Tapusin mo na agad dyan. Sumuko na si Lucas. Mahina. Versus kay Ponce Malakas. For more, dito na kami. Mga ka-blade. Isa pa.